Витюкенен бучаска сахасира информационной бери бери на бухгалтерке коррект студия Татьяна Филиппова Ливин Сюрин Санунта. Ойур бахарта немсагалебит жүгө йогутун идер кахайстылар эхил карчынан көмөтү доктора. Өлүнөрүскө жатай төктүр кайсканан тимир көлөлөрү сетини отут күнүгөр дери дагыктыра. Үйе бүлүлүгүн мейик нехилегер огаймак үйрөнөр условията быстар мөлтөк саңас кола кахан тутулугай. Айыки хите ахыныгас томпо улугун кирес калжайлыктогор Александр Харитоновка көмөк өрдүлөр. Намулугун катыңары нехилегер олорор тогуган саастах ытык кыржагаска Акулина Карякинага устор бөлөкпүт ылжыттарда. Битехек жақшынан сақа сірігер аспыт көні хигер 215 кихи коронавирусқа сұтылуынна, өрі боларын құрдық кейін қораққа ордық әлбәқ кихи ғылжар сүй сүрбе 2 түбәлті білетінді. Алданғы хүрбе 9, Мирнеге 16, Нерінгіреге 17, Қаңаласқа 13, Мене Қаңаласқа 10 кихи ғырыйды. Вирус өсі 19 лұз қатырғанна. Спутник Лайт вакцина отут бир тыхынчаттан такса дозатын республикага алдылар. Билген вакцина бастакы дозатын нехилене 6-14 бригана турортарда. Бүтехек түөт неделегер недиеле аксын хүрбе тыхынча кихи быхынылар. Онан балыгыне тупсар биге туруктанар ден Ольга Балаткин айтер. Арай алданга Мирнеге Нюрнгрига ылжаачы элбек. Ону теңе аммага мене хаңаласка онна хаңаласка сутулуу үгүз. Аммага вакцинация хамыта бытан, күн-бүгін регионга 132 кихи ғырхан труктақсыдар. 35 кихи тыңа искусственный аппаратыгар холбаммыт. Санатабын білеген туму жан себекелер жон бары коронавируска булгучы тез туттарықтақтыр. Усалдан улугун уон нехилегер бүгүн тохуттар тымны болан үйөрнөөчүлөр дистанционно үйрөккө көстүлөр. Салгын температурада 5 градуска тие түстү. Маннык көрдүрүү улуска кахыз да күнүн белетинне. Билиген учуталлар интернет нөңө үйрөтөр болгондор программаны сетихеллер. Бүгүн оттон Хүрбекке шаарынын Хүрбекке күнүгөр улус бутугар уон нехилегке тымны градус көрдүрдү. Температура околдук минус 4-5 градуска тиен. Хорох нехилектерге оглор басты класстан ашык класскадылы. Онуттан хамай тымны бихе хамунутан кылай нехилегер болла. Но бихен карадыс болан бүгін оглор басты класстан 11 класскадылы полностью дистанционный обучениега көстүлдер. Бүгінгі күнге 695 ого тымны тахаджа тымнынан дистанционный формат обучения көхен олорулар. Республика Бахалгайсы Николаев ты кахайстыватын сайдыытыгар сударыстывыны программа үбіләхінін қачиырға. Келер сылларға ты кахайстыватын продукциятын атытын тупсарарға соруйда. Ол күрдік Илдархан үз сыллағы үлі сүрін қайсқаларын білетеді. Республика келер сыллағы бюджетін тырарға, агрокомплекс объекттерін тутуға, тупсарыға, оны туймады ФАПК ұстабын капиталын ұлатынырыға, үбі көрінің учоттурын адатын білетеді. Оны серге ойур бахардыргар тутулара былжаммыт сылғы итәчілерге бюджеттан өйбіл көрілер кыған бахараларгар сұрдақтады. Отон темени салгы боллакка ойур бахарта немсагалебит жөгөй оготун итер кахайстыбалар эхил карчынан көмөтү доктора. Маннык жагылы Илдархан таһарда. Ол курдук базалара күрүүлөрү кахалары умайбыт сылгыгыттар араас көмөгө тексектере. Аммага идеха аты туту жарбанката ытылыбыта үйе чеппере болла. Үтүүгескө кублуйбут терехинтен олоктоктор кыхынга астырнөөлөрүн каханылар. Тамара Сметанина кепсир. Аммалар республика сүрбө 5 сыл анырайт түгер бир бастыгынан идеха аты туту жарбанкатын терен билиген бубраганник сир айгытылар болла. Бастыгы бубраганник улуус отчетоого бахалыга Дмитрий Наумов салалтатынан тыхынча 996 сыл сетинни 15 күнүгөр терилибите. Быйыл бырааһынник хаачактаахын мээрелеринен ахагас халлаананныгар ыдылынна. Онтон быйыл Бүгін район 14 нәхлегіттен опция бейін ағыз қағайыстыва бір дилен жон бейлерін продукцияларын атығы тағардылар. Мәнкер бағыны қағайыстыва жарбанкаға 2 стегілін күттар.
Быйла тыган ғырыларыттан ылбыт мөеттерін, сүйіні күрінне қырастамыт индейкі әтін атыға тахаран жон бихребілін ұлла. Бұт мөетпіткені бұлтыратын ша келеді. Индейкі де алтын хәк болар келеді. Хүрдан тәхел келді. Бұл бастықы индейкі аммаға бастықы болын. Жон хүрдан тәхелге бұр оғалан көріқтірін бағаралыр. Оннатын хорохтар білелілер әбіт бұл әмтәк болырын тұғытынан, диетическай мәсі болырын тұғытынан. Ол күрдік идәхә жарман қытығар барыта 5-5 тонна кәріне әт, балық, оғыр отағын арас көріңе атыланына. Бұл үйе құлқын қайдым дейді. Идемін басырамын қачық көрі қачық қамнысық қычылынам дейді. Анын Құқын мантанғаныз. Мандық бұларын ғаш өйгі. Құқыты қатыластан бүгін? Ата бүгін өте мештенен ұмайты өмін, оны нағы кеппәрін. Жүрікін тұй қайысты отығыр өлілей қамсы сылжар үрдік көрдірілің өліхет жоңы ұлыс республиканың ғарадаларын тұттардылар. Өтеніне күстігі тәңе торуырға сыл сұрықтырарын бәлет әтілер. Тамары Сметанинім, Хелім Шанов, Сақа телевидениеті, Амма. Өліне үріске жатай төқтір қайысқанан темір көлілері бар жаннан сәтенне 30 күнігер дері тағықтыра. Ол құрдық капитан Бороткин ледокол, механик Курчатов буксир. Онына жатай бір баржа састаптақ судналар өлелелер. Баржаға кейрі хасырды 10 частан сағаланар, онына 2 частан састап қоңынор. Суыққаға бір рейсен ұрылдыр. Хәтті түгінші нәхеленелі ақтатты ұлығын кейіне, ұдық көл, иғер тұттар ұдын бөхөлік ихінәғі көлтен, онына татты үрәқтенірі қатшынар қықтақ. Хүрбәчі сылтан бәттіғ ұны қаханарға ден бәйті ағылылар, сабылылар бұғыт тұтутын бапыруға тұрбыта, сасқы қалан ұдын әтенге ағырдарға ден, қас сылақсын, ардығар сылға кете үсті ағуғын метрі ұнынақ, сәтті тұрбалақ, бұр бұғыты арияр сабар түбіге өскүр. Бұйыл алтыны ұйттан тұрба аннынан бұғылан әбей бөғіргөті үлеті ұйтылынна. Алтыны бүдейді бұпыт аннынан білтір асылауды. Бұл бар тұр әнен бұйынынан ұқсамы бұр бауды құтамыз, түгінші тақсы көбі құтамыз білет адып тұқай баты бұд. Оны дейді нүйін өтаққамыз әме, жіннекіз бұғы құтық сол құтамыз. Құтақта аппыз, оңғына мәйімер түбінгі мәлті аннынан білтір асылы тұрыр. Бұл білтір асылан бұғыты тоғық сор құтала бар, бұл ұл үйәт аққан тоңын сас көттігі жазу болуын сөп. Оны бей тұрысы бұл үді көгі сүйі сөрбәдәді бұғыты түгіті тиіп ұпыруа бүгіндегі түн бұғылығы түгіні барыларына дейін бей тұрысы бұл. Таатта ұлығығар байыған әлегерілдер сол оңыролылар. Таатта автодор тәрілді бұлырыңғыттан сағылан 7 километрді ақ солы өрменнәді. Барасковия Татарина Васалгыр. Бұлырын ұтық көл байыға қайысқанан 300 километр солың ұғылы бұд. Бұйыл атырджа қайыттан сағыланы ме 300 километр солға үлі бар бұд. Таатта автодор үләхеттері бұ күндерге үләне үміріттер сұрықтақтар. Бейім әне бірге әділер, көрдің төт кейілі жар. Оңтан таққа саңасы алмасынлар, төт бұлдығыр, бей грейдер, екі көток. Оған ағастығынша көп бұр құтылымын әте үлді ғалбақ. Байығы сұғыла саас күхін бұстан ұлықтықтыр үгіз қығылғаны көрсөлдірі. Тырақтырынан соғылдан балаққынан қонан суыққаны бұға аянныңлара. Оттың білеген түгірік сыл тоқтылы суық аян артыға ағылынна. Бұғы бағағына біттен ұттың халғы үбілінен тоқтыға баққа үлі баратурары болдар дейін. Білеген дағаны суығы тоқталы қоқ кейі қағын бағарар айынды болды. Оның сол ден ұттың қайды бұт қамай бір тұғы бұл үрді білі. Оның қаянды бұл қолда істәк қағын бағарар тоқталы қоқ жон кілікті барықты ақтен ұттың қолда құрықта өлі бар тұрады. Байығылар тос моғыл ұрғаны тұтан бұйыл сайын таз дойдулардан күтті ата-аттан келбеттер. Бұрайық бұғытнан бұланымы 4 км солың ұғылынағына туризм сайдығытығар бір сүрін олық болуға. Етенне манна республика бұт арас мұннықтарыттан ұғылуын ұлғанның кілен мандар күхатығар түріт сатабыларға ұғыллалар. Парасковета Таринова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Таатта. Риэлтардар әтелдерінен жақуысқай қорақа квартира сыната аспыт сылдардағыр лаппа үрдәді. Ол күрдік бірде қостауық квартиралар қорат кенігер 5-аңар миллионе тие ғыратылар. Қамсабат бай дол сынатын ұрынақ бәйті бұғар әрі, оны сүрінді әңге сударыстыба саңа солуды болар. Бұтығынан Екатерина Мосова сюжеті.
Виктор Попов ушутал иделях чурапча арылағын үйнер көленетігер история сотылубат чақчытын иңерер. Бүгіннерге армияға барары сылгер. Жоол иніне жекускай қабайар қаба ортатугар, квартира көрер сынатын сыймайдыр табығастағын талар. Кистен үйе әтәс боланы бұдан ордырыр. Тәбді үз бәйс әтәсін боланы. Квартира бейте была ремонт еще и байбо. Холбра, если не краскала келлер, дитя не обратно, биртона, серий бо, тогда жизнерадостный хос был. Программа была дивитрили. Охоту диен учителям или это хрена, без сил или это хрена квартиры берели, коротко. Он лук был, на еще и был, тогда она такой данку надо было. Эдерки, арай программа, каблендар, джа абранар, белигин долгуер, джекуске корот, кинигер, югуске, квартира, иларга, джулухар. Келин чепчетилях ипотека кирен джи вот атыта үрі оргуя түстем. Джон ирдебіле кенгейте тып күрдігоғы хулах квартираларға кирда олруым этедиен торгуйдар буалла. Қамсават бай дол үргінагар жоғыз студия ванна бир қостылақ квартиралар инеки көенге сылжалдар. Риалтардар этелдерінен кулын тутартан сағалаан. Алтынгі ұйгадылы атыы әрген қамағатык барар. Онтын қыратық ихиер уана бу саңа жыл сағана. Эмие үргінак сәргәксие түхер. Үргінак ісбиетеге әрежесте қанны ұйытығы кеме соқ құтылылар, онны сыыны өрі көтерігер әгері болар. Білігінші күскейге 2-ші уанағы сылтан бәттек тұтылы бұд жиелерге бір қостақ квартира 5 аңар мүлюенден намтабатын тенге. Ол ата сыыныта ортадынан балтыра мүлюен ғыраты. Үрікку тас тұтылардағаны оны батыған тенге үктеғелерін келеді. Екі сырынақа үксін орта хастақтырлалар, орта хастақтыр хастақчынлар. Тогдетер кинлер программа хатан дэрэллары өйөхөнгө программа хатан тексибеттер. Хыната хим балачулатта икки хыллагата эген будан чапчыке боллактарынан 6-10 төт агыхун 2 квадрат тыгынча булланын квадраты метр этигер билим балачулатта сүз сон болон турар. Күннете өрүллер тутуу сыйнатын кайым өттүнөн теңнен биэрерге сударыства ылыстым. Үле ис кохоно бүтүн кварталлары оңорон суоллан истен элбак квартиралак жээлери кеккелети. Онна бир колобур жыкускайга дыыска оройонугар звездный түөлбе тутуута буалар. На уровне правительства Российской Федерации принято решение и поддержана заявка Республики Саха-Якутия на выделение значительной суммы на решение вопросов с инфраструктурой инженерной, да, что, соответственно, повлечет за собой снижение себестоимости строительства самих домов, так как в этой части затраты, часть затрат она уляжет на государственный бюджет. Элдах тас тутулах түйелбе уапсы ене 260 тыгынча квадратный метрага тенгер. Улахан үле тас олуга 5 игар урулан түхімақтарынен стерилияған. Бастығы кердиске 5-ти сәттілі мендеміннәқ сәтті же жәнде яқтайық. Манна 611 квартираны оңрару біргәділер тегінетчі үленілер. Бірген бұл фундаментіне үле бітен үйәтті арбатты, бетон күдірдің үлеті бара тұрар. Хыл бүтерділі хем бір үлі тақта баққа барар, бетон үлі тәварияға, комплектация үлі тәварияға, тан онына хил, хыл бүтерді әкелдері қыдемыланын. Кейін көракқа түйелбенен тұтуы сеттеғаны қоттығына квартира сығаната қаллаңы қарбахара кем оғарие етем. Олгин манны қабанақ, бір ектақ, улахан үлі, жекускай атында ұшастақтарығар торумнанар. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чакускай. Чакускай коротки негер джендейер үйнер көліне паркатын сыбайата әхил олон нюга әбітер кулын тутарыға түйуға. Білігін тутуға білемнені сағланна. Сир бөгін сыйхын растылар, мас тутулары суқын ұроллар, күтігтін бүтінні күрелі әділер. Олон нюгадылы манна туту материалын ағылықтыра. Парканы Алроса компания үбілен тұттырар. Суммата балтыра миллиард солковай көтенгер. Туту бастығы сылы әргетші Ахағас паркы болуға, маныға регион климата учоттаныға. Үйәхә білі ұлуғын мәйік нәхелегін ұсқолаты ғырақан ұслобияға үләлі тұрар, күннете өріне әтшілер үләхеттер көрсіргі ғылғаларын Валерия Золотарева білісті. Үйәхә білі ұлуғын кейінеттен әттон бересті тейтші тұрар мәйік нәхелегін ұсқолаты білігін культура кейінен жетін аңарғар үләлі тұрар. Бүкірі нәхелег бар болуғыттан кереті тұғыншы 916 сыллаққа ұлық тоқтыр бейлерін күстерінен тұттып ұсқолары, 2-19 сылтан аварийный тұрықтанан көтірілі бүті.
Олкенне 2 сыл урку балыға жетін оңыстан кіпкі ырғасқа үйерні сыл жыбыттар. Бұйылғы үйерақ жылығар культура кенегер 5 қос бербіттір. 9 кластағы сколығылары хасырда онына әбеткенне үйерінілілер. Орайы бәр үйіне дейін әмәққін ағысындағы оққа қостарын өлір. Ол өлбіт қатшетінден бұл спорт зал тұттар. Мейкеде бұл үйерінілер Хабкостахтар были и те, ахлык транжетин кюхернагалан тутан биреллер. Окудук бу транжетошу анисаллахтан, именно бу вераккаден оскола улете хагалнегаттан, осколане, именно бу мейк нехилиган улхтахтар биреллерин күстернен туттан анстан уллян келли битиқа. Үрімені натурар сатуру үліға керекті спорт салата туспа, ахырыстылы бойдары туспа, оғылар күхіңі бұтарқантымныға жеттен жеға сүйреллер. Үйренерге сөпті ғасыл обе олықтымда суық дейкқа сөп. Үйіз ізіскәне болу бұ. Үйя өктенен барымыз, үйбебес үйя өктенен барым, оғыман тоқта қамсаған бар бақыдыр. Білінгі тұрғын аттан осқолы бірегін ұлай жер, түрден осқолы қат жер. Түрден оғы ұсат, осқолыңа оғылыр түрден местедері, оның ағуын осқолы өрін әшілер местеден. Сүй-сүйбі местеде, осы осқолы сұрат бірегі ұлай жер. Нехилек тоқ барлық тоқтыры оны салалтата үркем сәңос қолы тұтудың тұрорса сатырлар. Білігін қыратинчек үстеу құрдіктен әріне көйтелілер. Валерия Золотарева, Александра Дамов, Саха телевинета, Үйе білу. Кин Коракка сир уот тупсутугар республика опытун проекторын улоққа келдерини көрдөрөр быстап карылынна. Манна тыгынча тергенден программага кирисер проектор кен көрүүгө турдулар. Белитир буллаха сака сиригер сүй сүрбө терген оңолуктак ситерилен бириллектак. Оннанан бюджеттан агы сүз 5 миллион салкова ыйыптыра. Бүгүнгеттен уан клик якутеден порталга тергендери талыга коластаган сагланна. Бу үле ғымыйын баста көкініттен хағаланар, онына бір ғылынан, 1 ноября, бұл республикаға ұжы ғаңа абустроинны, ғаңа пространстволар бар бұлықтақтар, үйіз түрбе бір ол бұр дворовой территория, білеген ғаңалы бұл олық әрдебілінен, оны жоңы құттала соқ боларынан, бұл тұқ бар отыттан хағалан, көғірдетіттен хағалан, бұл үлелер бұл ғаңа үйрен бұлық. Айы кейхіте ағыныгас, томпы ұлуғын керес қалжайын әхілеген ұлықтауға Александр Харитонов чеген боларғар кем барыта илейтін ұтары ұнын сет. Ол күрдік республикаға білдер тренер ғырғығаларан ұстық операцияны әмтеніне ағықтақ. Бұтығынан келер материалға. Александр Харитонов кейгірін мұз дұрубай дегі кені бүтехек сыл отуту күйбат ұстық химия әмтенетін астам. Ол барда күртағар тақсыбыт ескені суық оңырырғы тұхыланна. Итер әр ұлықан тұхалабытақ. Білігін ұры бұргы тұмыр ұстын тарғанан әті сені бүтінні сир күтталлақ. Олығын біремені қалта иппаққа соғыру Кореяға әмтені барықтақ. Антенте химиям дядя то хаят это битох гильден то, бунди на святая Мария кастаута, антен гильден ална бунди это, это юрен юрендивент, последний шанс барн то хоро барабан ба, ол вишо вы помню кот так понемте операция та блок мне, короче 20 миллион кодок, а на меня хирам коханди, обыгар. Джингер Александр Игоревич саға спорду чөлілуғы өрі тұппыт кейек саннақ. Кені Томпол ұғыттан әлбәқ білдер көстер мажынына итен тақайын тахарбыт білдер тренер. Кеніні тұмнан әрчізбі жырықтабыт оғылары білігін бәйлері ұхуя атшылар. Туық қанны кеніне күрук Александр Игоревичтан сүбе ама ұлық тұралылар себәхі бұспаттар. Кені сүбетін білінді алауын, бейдемет кені туынан жартығымен методикатына жартығына оғылары. Тон курахтыға ен жабарар ен бәтін тұғыттан, карманынтан берарыта, тон спонсор дірарыта, то ағауыт кәрдегі олай беға. Аны керес қалжа үйгіс оғыты өксекілі Қойуныскай Алампа Денкемен сақалы өлбет сүппет айымнелары Александр Игоровичтан білбеді. Кене отыттан тақсысыл сақатылын оны литературатын ұчуталынан үлелән келілім. Онан да болу білейті көріуте жоны түмет ардар жоғыра күйістіғ. Өрт тұтағы жыватсап, сразу ағасты кәтәтші. Олығын құлыр бұқ просейін өз кәтағына құлыр критика дәттінен, сөбіл әғін дәттінен кіндікті кәстерге ұрдық. Олық
илитин өрөкөтөк битнен теңгейдер. Олақты барыс бүйтінен олақ бірдігер теңгі паддешкалаған, бірдігер теңгі хүйрен көтен олақ үші тұварыс. Жиңнақ доғар атас олақ ара сырыхан түгенігер білдер. Александр Егорович сырыхан кемігер үйір көмілігер жона үгіз болан саната бұғық. Кыржик бүгінгі герой бұт хорсын саната әннікіге әрелі сағар. Олынны жон өйі біле олыс толтылағы. Онын кем төхі қылырынан экраңы көстер реквизиттерінен көмек өтін үті қытын сөп. Мен бәйім болдыр әкейбін, оғадақ бұттаннан. Осқола адыған қандыдан. Ол болдыр, қандады өппәп бұла, бар бұла. Ол тұқтен трагедиялық бұны. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саға телевидениетті, Джокускай. Сәтенне сүрбе бейхеттен ақсыны бейхес күнігердері сақа сірігер олонға декада табеледенір. Республикатағы бұланғы опсая 616 тәрәхін кербет. Аспыт сылға олонға декада та онлайн кебінен ұтылды бұт боллағына, бұйылғы тәрәхіннер онлайн онна офлайн қалыбы жүрелән барықтыра. Күн ақсын республика үрдінен арас кентер бұстапқа научный конференция болуға. Этіне тәне аң бастықытын осколық олырын үрінәтшілергер олонға олимпиада та тәрілдеға. Онны үбілуйді олонға ұттары, олонғыны тарғата атшылары, сайынлары атшылары әғірделектірі. Ол кенне олонға театра күз дебілие спектегі тұруруға. Олонға театр 2 спектакль көрдіріктіғ. Ол күлдің бағжығыз сүйсеттің бесілгір аналақ күз дебілие айымнетін тұрыр бұпыт. Режиссер Степенді Борисова. Онына чайбе олонғыды ала бұл күн болуқтақ. Гаврил Менкәріп олонғыды. Текке үрін спектакльдер болуқтақтар. Ол кәнеттен олонға декададың бүтін кәнеттен аныскі күндергер ұлударын Шараборин Кумаров айымнетіме премьера бұғытынан білеміне тұрар. Мария Маркеловна Маркова тұрыруда. Оның ақсыне ақсыз-тұқсыз күндерер көрек бөт. Намылуғын қатың арыны хілеген олықтығы сәрі кемін оғытты тыл үле бетірәне Акулина Димитриевна Карякина тоғуған сағын толбыда. Кенесі үйіне әлбетіге тұй қағайсы батын үлетігер кемнәмет қылатын келдір біде. Акулина Димитриевна білген дағыны жей үсілетін қоп күрдік толырыр. Үтік кіржаға ғықытта Нюргияна Романова көрісті. Әдей бұ тұй өлбік көтіс бүк көтті? Акулина Дмитриевна әдір сағын қартысқалыра олығын бұстыспат сорғыты болалылар. Сақа сәмей үті күрджіғаға тұғы сирен олықты ақтырын сиерінен әдір әртшемін тұғы қайсы бұтын салатығыр анабыта. Көйгейір кемігер даяр қалан, Субай Боран көрін Сибинне ферматығыр үлелебіте. Кергене әдір сағығыр оғылғы түбеген, олық бары ағытын юлуынын білен, қанныкты үлеттен чағайын турбакка үле қамнас бұйығыр, үз оғытын атақтарғыр тұрор бұта. Әжім өкілігіне наға спокойынай майгыла. Жоңы өген қағанда ұрт білі ферма қаған өттін әтігілер емі өлі жақтарлар. Қағанда кене тоқтағат. Кемінді күтті түспеті қаябыта күғыры әлері қоқ. Наға ғарған олығы олырын келің әді. Акулина Дмитриевна бірге түрәбіттірі әлбі қоғыттан 6 оға тұнна қалбыта. Оғылар барбойдарын көтеғайыт, үйлені қамнағы үйрілітен көйбатақтара дейін суаға. Ол қолқос нергерді қолуғын күйгені кені санатығар білігін да бар. Ол кеппеттен де үліп болмадым. Еті білігін бүлкеттек дейін арығынықты сайылығы. Онына кеп дейін бұғы бары, сүйі ас бұғы, сұңғы бұғыны тұтан. Сайылылар әді оқы керек қадалы. Тоғуған сағығыр чыңнік үктенбет Акулина Дмитриевна білігін де кепсәне сәргеғ, чай өрін, ихіт суын, жейхінәғі үләне қоп құрдық толырыр. Оның дағаны үлі кихіне кихен ғорыр дейін сиерін білігін де күрджер сағығыр дейірі ұхықты баққа олырыр. Білігін қақай сәтігер отты. Сөйдік, бұл үліттен үгінттен сөйд Әлбәқ сиен, қос сиен әбәті жетін отын оғылыры оңырын, долыры қатшылығылақ, сылаз, ішіге салахатығыр, нер батшы олырыр. Акулина Дмитриевна босағығыр дейірі, дойдудыттан қарызды сере қалбары баққа, сүреғін сылағын, істің тапталын оғылырығыр, сиенлерігер еңере сылжыр. Нюргияна Романова, Инекетик Рашапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Манан сонынары демектейбін, әтенге болың, кірсе қадері.